Longlo ta ho. Tangho mane theklonglo ma? Oh, video calling chingki longlo. Oh, konatsi kelong dam pulo? Langlokso. Langlokso. Ba, ni anlo pini an ke? 6 din lo bo ko ho, la kedam arni pen pen ke. 4 din di? 6 din. 6 din. 6 din kechoklo pini, pini kelong arni an ke, kedam kecheng arni pen, pini kelong arni an ke 6 din. 6 din lo di. Mane habit lok tong kedamlo di? Habit lok si damlo ke non kon lo 12 baji aphrang si plabom ke non hala ani ahem an kadokave pacho holo ta la mo video calling chingki he. Oh. Thang la chethan thekthelang ma? Chethan thekthelang mane pu chethan thap chethan phru hoi hoi lang tho mane hala chini ya atum an ke mane hala pu Borpung asor ta hadak lom Langlokso lom kedo atum do-o mati. Halatum chetheklok ke cholo ko nangphan ke nangri loklo pu. Halatum ma chethan ke ka ni dak Birong lom loksi dole yo pusi chethan da. Ane ulta pulta lo di ka chethan abang ke he. Anta Birong along ke avelo anta. Avelo. Ke amatsi chinidet amatsi ke la ani atum nangchipuridunlo. Amat ani atum nangchi-endundet amat hem chipondet amat ke. An pini pacho holo mo video calling nangpaklang he. Oh, ha, ha. To mesenlo. Kadokave, Ke non kangthum dam, kangthum damji aphan non chesik ring tilo yo ke bar po pula. Dak ke. Kalang ma. Oh, to, to, to. Mesenlo longlo te, mesenlo kadokave rat ahirjume lo. Oh, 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 lalo. Rat ahirjume lo. To ante pulo de, dome thak ni ha. Oi to.